Tempatnya lagi. Aku berhembus membawa cerita. Selamat datang di 9 hari ini. Semoga bermanfaat bagi kita. Ini merupakan kegiatan sesi ke-23 yang Mitra Pharma kolaborasikan dengan prinsipal. Jadi mungkin Bapak Ibu sudah ada yang bertemu 2 kali di kota ini. Terima kasih. Terima kasih untuk 120 tenaga kefarmasian di Kota Semarang. Di sini hadir teman-teman sejawat apoteker, kemudian juga ada teman-teman dari tenaga vokasi farmasi dari Kota Semarang. Untuk acaranya menyenangkan, mudah dipahami materinya. Opera is the best. Lanjut seminar-seminar lagi. Materi yang akan datang mungkin bisa anti hipertensi atau anti diabetes. Lebih sering diadakan seminar-seminar seperti ini untuk menambah ilmu. Acaranya sangat menarik, bisa memberikan edukasi dan juga lebih menambah wawasan bagi para asisten apoteker dan apoteker. Terima kasih.